Certaines histoires ne sont pas faites de mots, mais de silence et de regrets. Elles ne sont pas racontées, elles hantent. Celle-ci est la plus persistante de toutes. C'est un murmure glacial dans la nuit, la présence que vous sentez dans votre dos lorsque vous êtes seul. C'est le souvenir d'un amour si possessif qu'il a refusé de mourir et a préféré briser le monde plutôt que de le laisser partir. Tendez l'oreille et écoutez l'écho du chagrin qui a donné naissance au roi déchu. Les îles obscures ne connaissent ni le jour ni la nuit, seulement un crépuscule éternel, oppressant, où le seul bruit est le clapotis de l'eau noire sur un sable tout aussi sombre. Les arbres morts, tordus comme des griffes, se dressent en silence, leurs branches nues figées dans une agonie sans fin. L'air lui-même est lourd, saturé d'une peine si ancienne qu'elle en est devenue palpable, une force tangible qui étouffe tout espoir. Au centre de ce néant se tient un roi. Viego, le roi déchu, est debout au bord de ce rivage maudit. Il n'est plus l'homme qu'il fut, mais un spectre de chagrin et de fureur. Sa couronne spectrale flotte juste au-dessus de ses cheveux d'un blanc fantomatique, et son armure, autrefois resplendissante, est maintenant noircie et corrompue. Au milieu de sa poitrine, le vide, un trou béant fumant de volutes de brume noire là où son cœur aurait dû battre. C'est de cette blessure que s'échappe la malédiction qui empoisonne ce lieu et s'étend parfois au-delà, cherchant inlassablement. Ses yeux, deux lueurs d'un turquoise surnaturel, fixaient l'horizon invisible sans vraiment le voir, perdu dans un souvenir vieux de 1000 ans. Un murmure, plus faible qu'un souffle, sembla effleurer l'ouïe spectrale, le faisant imperceptiblement tourner la tête. « Isolde !» Sa voix n'était qu'un écho fragile, un mot unique instantanément dévoré par le silence oppressant de l'île. Il n'y avait personne, il n'y avait jamais personne, juste la brume, son chagrin fait matière, qui dansait lentement autour de lui, se tordant en forme qui ressemblait parfois à un visage, à une main tendue, avant de se dissiper aussitôt. Une silhouette plus sombre que les ombres environnantes se matérialisa à quelques pas du roi. Thresh, le gardien aux chaînes, s'inclina avec une déférence qui suintait la fausseté. « Mon roi, la brume s'agite, elle a faim. Les âmes du dernier continent visité sont particulièrement savoureuses. Elles réclament un ordre, votre ordre. » Lança le gardien aux chaînes, sa lanterne émettant une lueur verdâtre maladive qui pulsait doucement. Viego ne se tourna pas vers lui. Son regard restait fixé sur le vide, son esprit à des siècles de là. Il porta une main spectrale à sa poitrine, ses doigts effleurant le néant béant. Une douleur qui n'avait plus rien de physique le traversa. Une autre voix, un autre souvenir bien plus puissant venait d'éclipser l'appel de son geôlier. « Elle était là, je l'ai entendue, sa voix », murmura-t-il, s'adressant non pas à Thresh, mais au fantôme de son amour perdu. Le gardien aux chaînes laissa échapper un son qui ressemblait à un soupir de frustration, un râle métallique qui se perdit dans la brume. Le roi était de nouveau inutile, noyé dans l'océan infini de son propre passé. Autour d'eux, les vrilles de la brume noire continuaient de s'élever, s'enroulant autour des ruines silencieuses de ce qui fut autrefois un royaume de lumière. Un royaume que le jeune prince Viego n'avait jamais voulu gouverner. Le soleil de Camavor était un or liquide qui se déversait sur les balcons de marbre du palais. Des rires fusaient des jardins en contrebas, mêlés au son clair de l'acier des chevaliers s'entraînant dans la cour d'honneur. C'était un royaume de vie, de conquête et d'ambition, vibrant sous le règne d'un roi guerrier. Et sur l'un de ces balcons, loin de l'agitation et du devoir, se prélassait son second fils. Le prince Viego, bien avant la couronne et la brume, n'était qu'un jeune homme d'une beauté indolente, drapé dans des soieries fines. Il tenait une coupe de vin ornée de pierres précieuses, son regard vide balayant la scène sans rien y voir, une expression d'ennui gravée sur ses traits fins. Une ombre se projeta sur lui, coupant la chaleur du soleil. C'était son frère aîné, le prince héritier, déjà sanglé dans une armure d'entraînement, le visage grave et concentré. Contrairement à Viego, il incarnait le devoir. Ses yeux se posèrent sur la nonchalance de son cadet et un soupir presque imperceptible s'échappa de ses lèvres.
Il s'accouda à la balustrade, son regard balayant le royaume qui serait un jour le sien. « Toujours à te cacher du monde, petit frère ? Il y a un royaume à nos pieds. Il exige plus que de la contemplation. » demanda l'héritier, sa voix portant le poids de responsabilité que Viego n'avait jamais eu à envisager. Le jeune prince ne lui accorda qu'un regard de côté, un sourire narquois flottant sur ses lèvres. Il fit tournoyer le vin dans sa coupe, observant la lumière jouer sur le liquide pourpre. « C'est bien pour cela qu'il t'a toi. Tu es né pour ça. Le bardo, la gloire, les maux de tête, je préfère de loin le vin. Il est bien plus honnête, » répondit Viego, son ton léger, presque moqueur. La mâchoire de son frère se contracta. Il se détourna du paysage pour faire face directement à Viego, son expression plus sévère que jamais. Il y avait une lueur d'inquiétude et peut-être même de pitié dans ses yeux. « La vie ne nous donne pas toujours ce que nous préférons, Viego. Un roi doit être prêt. La couronne est lourde, et un jour tu pourrais avoir à apprendre son poids. Le destin est plus capricieux qu'un vin de grand cru. » Le ton était un avertissement, une supplique. Mais Viego éclata d'un rire bref et dédaigneux. Il but une gorgée de sa coupe et se leva, ignorant complètement la gravité du moment. Pour lui, le trône était une cage dorée destinée à son frère, et rien de plus. « Ne t'en fais pas pour moi. Le jour où je devrais porter une couronne, c'est que le monde aura déjà sombré dans le chaos. Et même alors, je trouverai bien quelqu'un d'autre pour s'en occuper. » lança-t-il par-dessus son épaule en rentrant dans ses appartements luxueux, laissant son frère seul sur le balcon. Le prince héritier resta un instant, le regard perdu sur l'horizon, une tristesse prophétique assombrissant son visage. Il ne pouvait pas le savoir, mais les paroles que son jeune frère venait de prononcer avec tant d'insouciance scelleraient un jour le destin du monde. Dans ses appartements, Viego s'effondra sur un divan, déjà las de cette conversation. Son cœur était vide, non pas de chagrin, mais d'envie. Un vide qu'aucune richesse ne semblait pouvoir combler. Le chaos n'est pas venu comme une tempête, mais comme un silence glacial. Le rire avait quitté les jardins et le son de l'acier s'était tu. Viego fut tiré de sa torpeur, non pas par un cri, mais par le visage blême d'un serviteur à la porte de ses appartements. Les mots étaient à peine audibles, brisés par le chagrin. Un accident, une chute de cheval lors d'une inspection à la frontière. Le prince héritier, le pilier de Camavor, le frère aîné si plein de certitude, n'était plus. La prophétie ironique de Viego, lancée comme une boutade, venait de s'abattre sur lui avec la violence d'un coup près. La salle du trône était un océan de visages graves et de velours noir. Viego se tenait au centre, une poupée de chiffon dans des habits de cérémonie qu'on avait enfilés sur lui. Il n'entendait pas les éloges funèbres pour son frère. Il ne voyait pas les larmes de la cour. Il sentait seulement des centaines de regards se tourner vers lui, non plus avec la condescendance due au second fils, mais avec le poids écrasant de l'attente. Le grand conseiller, un homme dont les rides racontaient des décennies de service à la couronne, s'avança, portant sur un coussin de velours l'objet que Viego avait passé sa vie à mépriser, la couronne de Camavor. Le trône ne peut rester vide. Le royaume a perdu son bouclier. Il doit trouver sa nouvelle épée. Par le sang et par la loi, vous êtes notre roi, déclara le vieil homme, sa voix résonnant dans le silence funèbre. Viego le regarda, les yeux vides. Une épée ? Il se sentait à peine capable de tenir une coupe de vin. Alors que le conseiller levait la lourde couronne d'or, le jeune prince eut un mouvement de recul instinctif, un geste infime que seuls les plus proches remarquèrent. C'était un refus muet, le dernier soubresaut de sa liberté perdue. Le conseiller marqua une pause, son regard implorant Viego de ne pas faillir, pas maintenant, pas devant tout le royaume. Viego baissa la tête, non pas par acceptation, mais par défaite. La couronne se posa. Un froid inattendu, un poids bien plus écrasant que celui de l'or, s'abattit sur sa tête et sembla se propager dans tout son être. Un murmure parcourut la salle. « Longue vie au roi Viego ». La phrase lui parut être la plus cruelle des ironies. Assis pour la première fois sur le trône de pierre massif, faisant face à des visages qu'il ne connaissait pas et faisant face à des problèmes qui ne l'intéressaient pas, Viego se sentit plus vide que jamais. Il était roi, et il était complètement,
désespérément seul. « Et maintenant, qu'est-ce que je suis censé faire ?» murmura-t-il pour lui-même, sa voix se perdant dans l'immensité de la salle. Personne ne répondit. Il était le roi, il était censé avoir les réponses, mais son esprit était un désert. Le trône était occupé, mais le roi était absent, flottant dans un brouillard d'apathie. Il ne le savait pas encore, mais c'est dans ce vide abyssal qu'une seule rencontre allait bientôt allumer un incendie capable de consumer le monde. Les jours se muaient en semaines. Viego gouvernait comme il avait vécu, avec une distance glaciale. Il signait des décrets sans les lire, écoutait ses conseillers d'une oreille distraite et présidait des banquets où il ne touchait à aucun plat. Il était un roi fantôme, hantant son propre trône. Ce fut lors d'un de ces après-midi interminables, durant l'essayage de nouveaux habits de cérémonie, que le vide de son existence fut soudainement percé d'une lumière inattendue. La pièce était remplie de tailleurs et de serviteurs qui s'agitaient autour de lui, mais il ne les voyait pas. Il était un mannequin de chair, endurant passivement qu'on l'ajuste et le mesure. C'est alors qu'une voix, douce mais assurée, s'adressa à lui sans la pompe habituelle. « Levez un peu le bras, s'il vous plaît. Le tissu doit tomber parfaitement », ordonna la voix. L'instruction était si simple, si dénuée de la crainte révérentielle à laquelle il était habitué, que Viego baissa les yeux pour la première fois. Agenouillée à ses pieds, une jeune femme aux cheveux sombres attachés en une tresse simple était entièrement absorbée par son travail. Ses doigts dansaient sur l'ourlet de son pantalon de cérémonie, une aiguille à la main, son front plissé par la concentration. C'est en relevant la tête pour voir pourquoi le mannequin ne lui obéissait pas qu'elle croisa son regard. Elle eut un hoquet de surprise, ses joues s'empourprant violemment en réalisant à qui elle venait de donner un ordre. Mais Viego ne vit pas sa gêne. Il ne vit que la passion pure dans ses yeux, une flamme dédiée à une tâche aussi humble qu'un simple point de couture. « Vous aimez votre travail, n'est-ce pas ? On dirait que le destin du monde repose sur ces tourlets, » demanda-t-il, et pour la première fois depuis des mois, sa propre voix n'était pas empreinte d'ennui. Surprise par cette question directe, la jeune couturière hésita un instant avant de répondre, son regard retournant à son ouvrage comme pour y puiser du courage. « C'est un petit métier, Majesté, mais donner forme à quelque chose, créer de la beauté à partir de rien, oui, je crois qu'il n'y a rien de plus important, » murmura-t-elle. Ces quelques mots frappèrent Viego avec plus de force que n'importe quel discours de ses généraux. Créer de la beauté à partir de rien. Lui qui avait tout ne créait que du vide. Il était fasciné. Le silence s'installa et le roi resta immobile, la regardant simplement travailler. Les autres tailleurs s'étaient figés, sentant l'atmosphère étrange qui venait de s'installer. Après un long moment, le roi prit la parole de nouveau, sa voix plus douce, presque intime. « Votre nom ? Dites-le-moi. » La jeune femme releva lentement la tête, ses yeux brillants d'une lumière sincère. Elle n'était pas servile ni impressionnée, elle était simplement elle-même. « Isolde, Majesté, » dit-elle simplement. « Isolde. » Le nom résonna dans le silence de l'esprit de Viego. Il le répéta pour lui-même, un écho silencieux dans la forteresse de sa solitude. Pour la première fois de sa vie, le roi de Camavor venait de trouver quelque chose, ou plutôt quelqu'un, qui l'intéressait plus que son propre ennui. Le vide dans sa poitrine n'était plus un gouffre, c'était un espace qui attendait d'être comblé, et il venait de lui trouver un nom. Le nom d'Isolde devint le seul décret qui importait. Viego délaissa la salle du trône pour les ateliers de couture, les conseils de guerre pour les conversations dans les jardins. Il n'était plus un roi apathique, il était un homme avec une mission. Sa mission était Isolde. Il l'écoutait pendant des heures parler de motifs et de tissus, fasciné non pas par le sujet, mais par la lueur dans ses yeux. Pour la première fois, quelqu'un lui parlait sans peur et sans ambition cachée. Elle ne voyait pas la couronne, elle voyait l'homme seul qui se cachait dessous. Et lui, en retour, ne voyait plus le monde, il ne voyait qu'elle. Les conseillers, d'abord soulagés de voir le roi montrer un quelconque intérêt pour la vie, devinrent vite inquiets. Les affaires du royaume étaient mises de côté, les audiences annulées, les décisions reportées. Un matin, le grand conseiller, l'homme qui l'avait couronné, l'intercepta dans un couloir, un rouleau de parchemin à la main. « Majesté, un conflit commercial avec les principautés du Sud menace de dégénérer.
votre sceau est requis, votre peuple a besoin de son roi », plaida le vieil homme, le visage marqué par l'inquiétude. Viego, qui se hâtait de rejoindre Isolde, lui arracha presque le parchemin des mains et y apposa son sceau sans même jeter un œil au document. « Voilà, maintenant, si vous m'excusez, la reine m'attend, et elle est bien plus importante que n'importe quel marchand, » répondit-il sèchement avant de tourner les talons, laissant le conseiller abasourdi. Quelques mois plus tard, au grand scandale de toute la noblesse de Camavor, le roi Viego épousa la couturière. La cérémonie fut d'une opulence insensée. Il la couvrit de joyaux, la para de soieries si fines qu'elle semblait tissée de clairs de lune. Il voulait que le monde entier voie la merveille qu'il avait trouvée, mais en réalité, il la cachait au monde, la gardant jalousement dans le palais qui devint leur cage dorée. Un soir, alors qu'il se tenait sur le balcon où il se morfondait autrefois, Isolde, désormais reine, semblait troublée. La lueur de la lune éclairait la tristesse dans ses yeux. « Viego, je n'ai jamais voulu tout ça. Les autres nobles, elles me détestent. Elles disent que je ne suis qu'une distraction qui vous détourne de votre devoir, » avoua-t-elle à voix basse. Viego se tourna vers elle, son visage s'assombrissant. Il prit son visage en coupe, son regard brûlant d'une intensité qui frisait la folie. « Mon devoir, mon seul devoir, c'est toi. Avant toi, je n'étais rien, une coquille vide sur un trône. Tu es mon royaume, Isolde, tu es mon monde, et je ne laisserai personne jamais se mettre entre nous, » déclara-t-il, ces mots formant une promesse qui sonnait comme une menace. Elle vit dans ses yeux un amour si absolu qu'il en était terrifiant. Il ne l'aimait pas, il la possédait. Il n'était plus le roi de Camavor, il était le dévot unique d'un culte dont Isolde était la seule et involontaire divinité. Et cet amour, ce feu qui le consumait, commençait à jeter des ombres longues et inquiétantes sur les murs du royaume. Pour célébrer l'anniversaire de son couronnement, Viego organisa une grande procession à travers la capitale. Ce n'était pas pour le peuple, mais pour elle. Il voulait parader avec Isolde, montrer sa reine au monde entier, comme un trésor qu'il était le seul à posséder. Montés sur des chevaux blancs caparaçonnés d'or, ils avançaient lentement sous une pluie de pétales de fleurs. Viego, pour la première fois, souriait en tant que roi. Mais son sourire n'était destiné qu'à la femme à ses côtés. Il était si absorbé par sa présence qu'il ne voyait pas les visages fermés dans la foule, les poings serrés des nobles ruinés par sa négligence, ou les yeux haineux des membres d'une faction d'assassins qui le jugeaient indigne et faible. « Regarde, mon amour, il t'acclame. Comment pourrait-il faire autrement? Tu es la seule chose qui vaille la peine d'être regardée dans ce royaume. » lui murmura-t-il, son regard ne quittant jamais le sien. Isolde lui rendit un sourire, mais il était teinté d'une tristesse qu'il refusait de voir. Elle voyait la misère au-delà des pétales de rose. Elle sentait le ressentiment qui couvait sous les acclamations forcées. « Ils acclament leur roi, Viego. J'ai peur que beaucoup ne voient en moi que l'ombre qui se tient à tes côtés, » répondit-elle, posant sa main sur sa lienne. C'est à cet instant précis que le chaos éclata. Une silhouette trapue jaillit de la foule, bousculant les gardes avec une fureur soudaine. Dans sa main, un dague. Pas une lame noble, mais un croc de métal rouillé, à la forme serpentine et sinistre, luisant d'un poison verdâtre qui semblait bouillonner sur l'acier. Le cri de l'assassin fendit l'air, son unique cible clairement désignée. « Mort au roi inconséquent !» Le temps sembla se figer. Les gardes se précipitaient, la foule hurlait, mais tout cela n'était qu'un bruit de fond. Viego vit la lame fondre sur lui, une expression de surprise stupide sur le visage. Il n'eut même pas le réflexe de se protéger. Mais Isolde, elle, vit le danger. Dans un geste d'amour pur et absolu, elle se jeta devant lui, son corps frêle servant de bouclier. Il n'y eut qu'un son mat et horrible, suivi d'un hoquet de douleur étouffée. La dague, destinée au cœur du roi, s'était plantée juste sous la clavicule de la reine. La blessure était petite, presque insignifiante, mais le poison qui couvrait la lame était ancien, d'une magie néfaste qui ne tuait pas simplement, mais qui dévorait la vie. Isolde chancela. Viego la rattrapa, la serrant contre lui, son esprit refusant de comprendre. Il vit une tache sombre s'étendre sur sa robe, puis il vit ses yeux. La lumière s'en allait déjà, remplacée par une pâleur mortelle et une souffrance atroce.
Une veine noire et sinueuse commençait à tracer un chemin sur sa peau depuis la plaie. Le cri de Viego n'était pas un mot, c'était le son d'un monde qui s'effondre, d'une âme qui se brise. Il déchira le ciel et glaça le sang de toute la capitale. Les gardes se saisirent de l'assassin, mais le roi ne le vit même pas. Il tenait son univers entre ses bras et il regardait impuissant la lumière de son monde s'éteindre. Son obsession venait de trouver un nouvel objectif bien plus terrible, refuser la mort elle-même. Le palais devint une fourmilière de désespoir. Les portes furent barricadées et un ordre unique, hurlé par un roi au bord de la folie, résonna dans chaque couloir. « Sauvez la reine !» Toute autre affaire d'État fut balayée d'un revers de main. Les coffres du royaume furent vidés pour promettre des fortunes aux guérisseurs, aux alchimistes, aux prêtres et aux mages de toute la création. Viego ne dormait plus, ne mangeait plus. Il restait assis au chevet d'Isolde, la regardant dépérir, sa peau devenant cireuse, les veines noires s'étendant sur son corps comme les racines d'un arbre mort. Le poison ne la tuait pas simplement, il la décomposait de l'intérieur, lentement, cruellement. Le plus grand médecin du royaume, un vieil homme aux mains tremblantes qui avait servi 3 rois, s'agenouilla près du lit, le visage ravagé par la fatigue et la peur. Il venait d'appliquer une nouvelle mixture, sans le moindre effet. Il se tourna vers Viego, son courage l'abandonnant face au regard dément du monarque. « Majesté, ce n'est pas un poison ordinaire, c'est une malédiction, une magie nécromantique tissée dans la lame. Nos arts ne sont pas impuissants, il n'y a pas de remède connu des mortels. » Acheva le médecin, sa voix se brisant sous le poids de son échec. Viego, qui se tenait près du lit, se retourna brusquement, ses yeux injectés de sang brillant d'une lueur sauvage. Le mot « impuissant » fit exploser la dernière digue de sa raison. « Impuissant! Vous êtes le premier médecin du royaume! Trouvez un remède ou je vous ferai pendre avec vos propres entrailles! Sortez et ne revenez qu'avec un miracle !» hurla-t-il, renversant une table chargée de fioles et de parchemins dans un fracas assourdissant. Le médecin et ses assistants s'enfuirent, terrifiés. Le royaume de Camavor n'était plus gouverné, il était terrorisé. Des érudits étaient arrachés à leur bibliothèque, des mystiques sortis de leur temple, des charlatans promettant la lune étaient écoutés avec un fol espoir avant d'être exécutés pour leur échec. La quête de Viego n'était plus une recherche, c'était une purge. Une nuit, alors que le souffle d'Isolde n'était plus qu'un murmure presque inaudible, Viego s'effondra à genoux près de son lit. Il prit sa main, glacée malgré la fièvre qui la consumait. Le désespoir avait fait place à une rage froide et déterminée. « Non, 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 non. Tu m'entends, mon amour? Je ne te laisserai pas partir. Je te le jure. Je brûlerai ce monde avant de te laisser seul dans le froid. » murmura-t-il, son front pressé contre sa main, chaque mot un serment impie prononcé au bord de l'abîme. Son royaume était en ruine, sa cour décimée par sa fureur, et la femme qu'il aimait n'était plus qu'une ombre. Il avait tout épuisé, toutes les ressources, toutes les connaissances, toute la pitié. Il ne lui restait plus qu'une seule chose, la foi aveugle dans l'impossible. Et c'est dans cette nuit sans fond qu'un murmure, une vieille légende de marin allait lui parvenir comme un dernier et terrible espoir. Le royaume de Camavor était à l'agonie, tout comme sa reine. Dans la chambre obscure où Isolde luttait pour chaque souffle, Viego n'était plus qu'une statue de chagrin. Les jours et les nuits n'avaient plus de sens. Il avait épuisé la science, la foi et la magie connue. Le silence n'était plus rompu que par le murmure fiévreux de sa bien-aimée et le bruit de son propre cœur qui se brisait un peu plus à chaque instant. Ce fut dans ce silence de mort que des pas déterminés se firent entendre. La capitaine de sa garde royale, Calista, une femme à la loyauté aussi inflexible que l'acier de sa lance, pénétra dans la pièce. Son armure était maculée de la poussière des routes. Son visage était tiré par la fatigue et le chagrin de voir son roi et son royaume ainsi défaits. « Majesté, j'ai suivi vos ordres. J'ai vidé les bibliothèques secrètes et les cachots les plus profonds. Tout ce que nous avons trouvé, ce sont des échecs et des mensonges, » murmura-t-elle, la voix rauque de fatigue. Elle s'attendait à une explosion de rage, à un renvoi méprisant. Mais Viego ne bougea pas. Il ne la regarda même pas. Calista hésita, puis continua, sa voix baissant d'un ton, comme si elle avait honte de prononcer les mots suivants. « Il y a une dernière chose, une rumeur, un conte de marin fou arraché à un navigateur que nous avons sorti des geôles.
Il parle d'un lieu que les cartes ignorent, des îles nimbées d'une brume protectrice, les îles bénies. À la mention de ce nom, la tête de Viego se releva lentement. Pour la première fois depuis des jours, une lueur vacillante apparut dans ses yeux vides. Calista, encouragée par cette infime réaction, poursuivit, ses mots se faisant plus rapides. La légende dit qu'en leur cœur se trouve une source, les eaux de la vie. On raconte qu'elles peuvent guérir toute blessure, repousser toute maladie, et même tromper la mort elle-même. Ce ne sont que des légendes, Majesté, mais... Elle n'eut pas le temps de finir sa phrase. Viego se leva d'un bond, son apathie brisée net. Il s'approcha de Calista et la saisit par les épaules, son regard autrefois mort, brillant maintenant d'une intensité terrifiante. Le chagrin venait d'être remplacé par une nouvelle obsession, pure et absolue. Des légendes? Les légendes naissent d'une vérité oubliée. Cet homme, ce navigateur, où est-il? Demanda-t-il, la voix un grondement rauque vibrant d'une énergie nouvelle et effrayante. Calista déglutit, surprise et un peu effrayée par ce changement soudain. « Dans les cachots, mon roi, il est à peine cohérent, mais il prétend savoir comment y naviguer. » répondit-elle. Viego la relâcha et fit les 100 pas dans la pièce, son esprit tournant à une vitesse folle. Le désespoir avait laissé place à un plan insensé, bâti sur le compte d'un fou. Il s'arrêta et se tourna vers Calista, son visage transformé par une détermination de fer. « Fais-le sortir, qu'il trace une route. Prépare ma flotte, Calista. Rassemble mes meilleurs soldats. Nous partons. Nous ne reviendrons pas avec un remède, nous reviendrons avec la source de toute la vie. » ordonna-t-il. Le roi fantôme était mort. À sa place se tenait un conquérant, non pas d'un royaume terrestre, mais de la mort elle-même. Il jeta un dernier regard au corps presque sans vie de sa reine. Ce n'était plus un adieu, c'était une promesse. Le port principal de Camavor, autrefois un carrefour bouillonnant de commerce et de vie, était devenu le théâtre d'un exode funèbre. Les plus grands navires de guerre du royaume, l'élite de la flotte, étaient rassemblés. Mais ils ne portaient pas les couleurs vives de la conquête. Leurs voiles semblaient grises sous un ciel tout aussi maussade, et les soldats qui montaient à bord le faisaient en silence, le visage grave. Ce n'était pas une expédition, c'était une armada de chagrin, menée par un roi fou. Viego était partout, une silhouette frénétique et hagarde se déplaçant sur les quais. Il ne s'assurait pas des provisions ou de l'armement, mais supervisait personnellement l'installation de l'artefact le plus précieux et le plus fragile de la flotte, le corps de sa reine. Isolde avait été placée dans un cocon de soie et d'herbes médicinales, une installation magique conçue pour préserver l'étincelle de vie vacillante qui refusait de s'éteindre. Elle fut transportée à bord du navire amiral comme une relique sacrée et brisée. Sur le quai, observant la scène avec une inquiétude grandissante, se tenait Calista. À ses côtés, le général Ekarim, un colosse ambitieux et commandant de la cavalerie du royaume, le fer de lance, regardait le tout avec un œil plus cynique. Jamais le fer de lance n'a pris la mer pour poursuivre une chimère. C'est de la folie. Nous laissons un royaume sans défense pour une île qui n'existe probablement pas. Grogna Ekarim, sa main gantée de fer posée sur le pommeau de son épée. Calista ne le regarda pas, ses yeux rivés sur son oncle, le roi, dont le visage était une toile de douleur et d'obsession. « C'est la volonté du roi. Notre devoir est d'obéir et de le protéger, Ekarim, que ce soit sur un champ de bataille ou sur l'océan, » répondit-elle, mais sa voix ne manquait pas de conviction. Ekarim eut un sourire en coin qui n'atteignit pas ses yeux. Il voyait la folie du roi, mais il y voyait aussi une opportunité, une chance de s'élever dans le chaos à venir. Une fois Isolde installée, Viego monta à bord. Il se tint à la proue du navire, le dos tourné à son royaume, le visage fouetté par le vent salé. Il ne jeta pas un seul regard en arrière vers la capitale qu'il abandonnait à son sort. Alors que les lourdes ancrelles étaient levées dans un grincement sinistre, il murmura, comme si Isolde pouvait entendre depuis sa cabine. « Tiens bon, mon amour, je sens déjà l'odeur de ces rivages. Bientôt tu riras à nouveau, je le promets. » L'armada du chagrin quitta le port, une flotte de spectres s'enfonçant dans les brumes de l'océan, guidée par les divagations d'un prisonnier fou et la foi aveugle d'un roi brisé.
La plupart des hommes à bord ne reverraient jamais leur patrie. Ils voguaient vers un sanctuaire de vie, mais ils transportaient avec eux les germes de la plus grande des ruines. La mer était un désert d'eau grise et de ciel bas. Des semaines s'étaient écoulées depuis leur départ, et le moral de la flotte s'effritait avec chaque lever de soleil qui ne révélait qu'un horizon vide. Viego ne sortait presque plus de sa cabine, où il veillait sur le corps d'Isolde. Il n'était plus un roi, même plus un général. Il était une ombre hantant une autre ombre. Ce vide au sommet du commandement créa un terrain fertile pour une ambition froide et calculatrice. Et Karim, le général du fer de lance, voyait la faiblesse de son roi non pas avec pitié, mais avec un mépris croissant. Il passait ses journées à inspecter ses hommes, sa présence colossale et son armure impeccable, un contraste frappant avec l'effondrement de leur monarque. Il commença à semer les graines de la discorde. Discrètement, au détour d'une conversation avec un capitaine de navire ou lors d'une inspection, il laissait transparaître ses doutes. Il parlait de la nécessité d'un commandement fort, du danger de suivre un homme guidé par seul le chagrin. Il ne se présentait pas comme un traître, mais comme le seul pragmatique dans un océan de folie. Un soir, il trouva Calista seule sur le pont supérieur, scrutant la brume comme si elle espérait y trouver une réponse. « Il ne nous guide plus, Calista. Il nous entraîne tous dans sa tombe. Si nous trouvons ces îles, qui parlera en notre nom? Un fantôme brisé par le chagrin? Ils nous massacreront, » déclara Ekarim, sa voix un grondement grave qui se mêlait au bruit des vagues. Calista se tourna vers lui, son visage dur, mais ses yeux trahissaient leur fatigue et leurs propres doutes grandissants. Elle savait qu'il avait raison, mais sa loyauté était un serment de sang. « Il est notre roi. Notre devoir est de le soutenir, pas de l'usurper. Sa peine est grande, mais notre foi en la couronne doit être encore plus, » répondit-elle, essayant de se convaincre elle-même autant que de le convaincre lui. Et Karim fit un pas vers elle, son ombre la couvrissant presque entièrement, son ton devant plus pressant, presque conspirateur. « La foi ne repoussera pas une lance ennemie. Le royaume a besoin de force pour survivre à cette épreuve, pas seulement de foi. Toi et moi, nous sommes cette force, pense-y. Le fer de lance est ton commandement uni. Nous pourrions assurer le succès de cette mission et le salut de la couronne. » C'était une offre, à peine voilée, une proposition de prendre le contrôle. Calista recula un pas, horrifié par l'audace de ses paroles. C'était une trahison, pure et simple, habillée des mots de la raison. « Ma lance sert le roi Viego et Karim. Pas tes ambitions. N'oublie jamais ça, » cracha-t-elle, avant de lui tourner le dos et de s'éloigner. Et Karim ne la suivit pas. Il resta immobile, regardant sa silhouette disparaître dans la pénombre du navire. Un sourire mauvais se dessina sur ses lèvres. Il avait sa réponse. Calista ne se joindrait pas à lui. Elle était un obstacle. Il caressa le métal froid de son gantelet, son regard se durcissant. S'il ne pouvait pas la convaincre, il agirait sans elle, ou à travers elle. Le roi était faible, et la loyauté de Calista était une faiblesse encore plus grande. Une faiblesse qu'il saurait exploiter. Après une éternité perdue dans le brouillard, la brume commença à changer. Elle passa du gris opaque à un blanc laiteux et lumineux. Puis, comme un rideau qui se lève sur une scène interdite, elle se déchira, révélant une vision d'une beauté impossible. Les îles bénies. L'eau n'était plus grise, mais d'un bleu cristallin. Des flèches de pierre blanche élégantes et couvertes de végétation luxuriante s'élevaient vers un ciel d'un bleu parfait. L'air était pur, vibrant d'une magie douce et bienveillante. Pour les soldats épuisés, c'était comme arriver au paradis. Pour Viego, c'était la promesse de la résurrection. Alors que la flotte jetait l'ancre dans une baie tranquille, une délégation s'avança sur la plage de sable blanc. C'étaient des hommes et des femmes vêtus de robes simples, des érudits, des guérisseurs, des gardiens. Ils ne portaient aucune arme, mais une autorité naturelle émanait d'eux. Le plus âgé, un homme à la longue barbe blanche et aux yeux pleins d'une sagesse millénaire, s'adressa à Calista qui avait débarqué la première. « Bienvenue sur nos rivages étrangers. Rares sont ceux qui trouvent notre sanctuaire. Votre voyage a dû être périlleux. Quelle quête vous amène en ce lieu de paix ?» demanda le vieil homme, sa voix douce mais ferme.
Avant que Calista ne puisse répondre avec le respect dû, Viego débarqua à son tour, marchant sur le sable comme un conquérant. Il ignora les salutations et alla droit au but, son visage une carte de douleur et d'impatience. « Assez de politesse. J'ai été guidé jusqu'à vous. Je suis Viego, roi de Camavor. Ma règne, mon âme, se meurt. Je sais ce que vous gardez ici, les eaux de la vie. Je suis venu les réclamer. Conduisez-moi Raël. » Sa demande, formulée comme un ordre, fit s'effacer les sourires sur les visages des gardiens. Le vieil homme regarda Viego avec une profonde pitié, mais sa résolution ne faiblit pas. « Roi Viego, nous pleurons votre chagrin. Mais les eaux ne sont pas un bien que l'on réclame. Elles sont un don, un secret sacré. Elles peuvent guérir les vivants, apaiser les souffrances, mais elles ne peuvent et ne doivent pas défier l'ordre naturel de la mort. Ramener une âme qui a déjà commencé son voyage est une abomination, un sacrilège qui libérerait un pouvoir que nul ne peut contrôler. Nous ne pouvons accéder à votre requête, » expliqua patiemment l'aîné. La réponse fut un coup près. Viego, qui s'était accroché à cet espoir comme un noyé à une épave, sentit son monde basculer une seconde fois. L'espoir se mua en une fureur blanche et glaciale. Calista posa une main sur le bras de son roi, sentant la rage monter en lui, mais il la repoussa. « Vous refusez ? Vous avez le pouvoir de la sauver, là, à portée de main, et vous me parlez de l'ordre naturel ? Mon ordre est le seul qui compte !» siffla-t-il, sa main se posant sur la garde de son épée. Derrière lui, Ekarim observait la scène, un rictus satisfait se dessinant sur son visage. Le roi venait de trouver son ennemi. La loyauté de Calista allait être mise à l'épreuve finale. La paix des îles bénies venait de voler en éclats. Le silence qui suivit le refus des gardiens était plus lourd que n'importe quelle menace. Viego se tourna lentement vers Calista. Son visage n'exprimait plus la fureur explosive, mais une résolution froide, terrifiante, celle d'un homme qui a dépassé le point de non-retour. Ses yeux la fixèrent et son ordre tomba. Chaque mot, un éclat de glace. « Calista, tue-les tous. Ferai-moi un chemin jusqu'aux eaux, par la force. » Calista se figea, son cœur s'arrêtant dans sa poitrine. L'ordre était une impossibilité. Attaquer des civils non armés, profaner un lieu saint, c'était une violation de tout ce en quoi elle croyait, de chaque serment qu'elle avait prêté en tant que chevalier. Elle secoua la tête, incrédule, sa voix un murmure suppliant. « Majesté, non, je ne peux pas, ce serait un déshonneur. Ils sont sans défense. » Le refus de Calista, son premier, son seul, fut comme une trahison pour Viego. Mais avant que le roi ne puisse laisser éclater sa rage, Ekarim s'avança, son armure cliquetant sinistrement. Il dégaina son énorme épée, le geste plein d'une fausse et zélée loyauté. Il vit son opportunité, enfin. Elle hésite. Le fer de lance, lui, n'hésite jamais à servir son roi. Si sa loyauté faiblit, la mienne reste de fer. Pour le roi. Avec ce cri de guerre, Ekarim chargea, suivi par ses hommes qui, conditionnés à l'obéissance aveugle, dégainèrent leurs propres armes. Le massacre commença. Les gardiens pacifiques tombèrent sous l'acier de Camavor, leur surprise se muant en cris d'agonie. Calista resta pétrifiée une seconde de trop, son monde s'effondant autour d'elle. Elle voyait ses propres soldats, ceux qu'elle avait juré de commander avec honneur, devenir des bouchers. Elle voyait son roi, l'homme qu'elle avait juré de protéger, devenir un monstre. Poussée par une décision déchirante, elle prit le parti non pas de son roi, mais de son honneur. « Halte, je vous l'ordonne, halte, ne commettez pas ce crime !» cria-t-elle, levant sa lance non pas contre les habitants de l'île, mais pour bloquer le passage aux soldats d'Ekarim. En faisant cela, elle se plaça entre le chaos et le sanctuaire. Ekarim, la voyant comme le dernier obstacle à son ambition, sourit cruellement sous son casque. Il se retourna vers elle, son épée dégoulinant du sang des innocents. « Ta loyauté t'a aveuglé, Calista. Tu te dresses contre ton propre roi. C'est toi, la traîtresse. » Avant qu'elle ne puisse réagir, il la frappa, mais pas avec sa propre lame. Dans le chaos, il donna un ordre discret,
et une volée de lances, tirée par des soldats qui ne voyaient que l'ennemi désigné par leur général, s'abattit sur elle. Calista sentit une, puis deux, puis une dizaine de douleurs fulgurantes lui transpercer le dos. Elle tomba à genoux, le souffle coupé, regardant avec des yeux horrifiés les lances qui la transperçaient. Des lances de Camavor, ses propres lances. Elle tourna un dernier regard vers Viego. Le roi avait détourné les yeux, son attention déjà focalisée sur le chemin maintenant libre vers l'intérieur de l'île. Il ne voyait plus le sacrifice de sa plus fidèle générale, il ne voyait que son objectif. Et Karim passa à côté du corps de Calista sans un regard. La voie était libre. La dernière parcelle d'honneur de Camavor venait de mourir sur une plage de sable blanc, baignée dans son propre sang. Viego ne s'attarda pas sur le corps de Calista. Il ne s'attarda sur rien. Il enjamba les cadavres des gardiens pacifiques comme s'ils n'étaient que des pierres sur son chemin. Le sanctuaire, autrefois vibrant d'une magie bienveillante, était maintenant souillé par le sang et les échos silencieux des derniers cris. Ses soldats le suivaient, mais leur marche n'avait plus rien de triomphal. C'était la procession honteuse d'une armée qui venait d'assassiner ses propres idéaux. L'air pur de l'île semblait s'être épaissi, chargé d'un pressentiment terrible. Le roi, lui, ne sentait rien. Il n'était plus qu'une flèche de volonté tendue vers sa cible. Il arriva enfin au cœur de l'île, une grotte cachée derrière un rideau de lianes et de cascades. À l'intérieur, la lumière ne venait pas du soleil, mais de la source elle-même. C'était un bassin d'eau si pure et si lumineuse qu'elle semblait contenir des étoiles liquides. Une douce lueur émeraude pulsait qu'en son centre, et chaque gouttelette qui tombait des stalactites chantait une note de magie pure. C'était la force vitale de ce monde, concentrée en un seul lieu. Un dernier gardien se tenait là, un homme si vieux qu'il semblait faire partie de la roche. Il n'essaya pas de se battre. Il leva simplement une main tremblante, ses yeux anciens remplis d'une infinie tristesse. « Arrêtez, je vous en supplie. Ce n'est pas la vie que vous allez créer, mais son ombre affamée. Le prix de ce sacrilège sera une malédiction qui n'épargnera personne, pas même vous, » plaida le vieil homme. Viego le regarda sans le voir, ses paroles n'étant qu'un bruit insignifiant face à l'obsession qui le rongeait. Il fit un signe de tête à deux de ses soldats. « Amenez-la, maintenant » ordonna-t-il. Les soldats, hésitants, apportèrent la civière où reposait le corps frêle d'Isolde. Le contraste était monstrueux. La peau cireuse et les veines noires de la reine maudite face à la lueur vibrante de vie des eaux. Viego écarta ses hommes d'un geste brutal. Il souleva lui-même le corps de sa femme, un poids terriblement léger dans ses bras. Il n'y eut aucune prière, aucune hésitation. Il marcha dans l'eau sacrée, son armure souillant sa pureté. Sans une once de respect pour la magie ancestrale qu'il violait, il plongea le corps d'Isolde dans le cœur lumineux du bassin. L'eau ne l'accepta pas. Elle hurla. La lueur douce et émeraude vira instantanément à un vert maladif et agressif. Des bulles noires remontèrent à la surface en sifflant, et une vague de froid glacial, un froid de tombeau se propagea depuis le point d'impact, tuant les plantes luxuriantes sur les parois de la grotte. Un son inaudible, un cri psychique de pure agonie déchira l'esprit de tous les présents. Viego recula, trempé et tentant, ses yeux fixés sur l'eau bouillonnante. Une lueur démente d'espoir et d'attente était gravée sur son visage. Le sacrilège était accompli. Le plus grand tabou avait été brisé. Et maintenant, dans le silence soudain et absolu de la grotte profanée, il attendait son miracle. Il attendait le résultat de son crime contre la nature elle-même. Le silence dans la grotte était absolu. L'eau noire et corrompue était devenue parfaitement immobile. Les soldats retenaient leur souffle, leurs yeux rivés sur le centre du bassin. Viego, lui, ne respirait plus. Il attendait. Lentement, un doigt effleura la surface, puis une main, pâle et spectrale, aux veines noires encore visibles. La silhouette d'Isolde commença à s'élever de l'eau, non pas avec la grâce d'une renaissance, mais avec la saccade horrible d'une marionnette tirée par des fils invisibles. Ses cheveux trempés collaient à un visage qui n'était plus le sien.
Ses yeux s'ouvrirent. Ils n'étaient plus du doux brun que Viego chérissait. Ils étaient deux puits d'un vert spectral et maladif, vides de toute chaleur, remplis d'une confusion et d'une douleur infinie. « Isolde, tu es revenue ?» murmura Viego, s'avançant vers elle, les bras ouverts, aveugle à l'horreur de la situation. Il ne voyait que le visage de sa femme, entendant uniquement le battement frénétique de son propre cœur plein d'espoir. Mais Isolde ne le voyait pas. Elle regarda ses propres mains. Une vision de cauchemar. Elle vit sa peau translucide, la corruption noire qui pulsait en elle. Un son rauque s'échappa de sa gorge, un mélange de sanglots et de cris d'horreur. Qu'est-ce que c'est que ça? Ce froid? Cette douleur? Halta-t-elle, sa voix une chose brisée, méconnaissable. C'est alors seulement qu'elle leva les yeux vers Viego, et la confusion se mua dans une pure terreur, suivie d'une rage incandescente. Elle comprit. Elle comprit qu'il l'avait arrachée au repos, à la paix, pour la ramener dans cette parodie de vie. « Je t'ai sauvé, mon amour. C'est fini. Nous sommes à nouveau réunis, » dit Viego, essayant de la prendre dans ses bras. Elle le repoussa avec une force surnaturelle qui le fit chanceler. Ses yeux de spectre brûlaient de haine et de chagrin. « M'a sauvé? Regarde-moi. Ce n'est pas la vie. C'est une prison? Une abomination? Qu'as-tu fait ?» hurla-t-elle, sa voix faisant trembler la grotte. La douleur d'être ramenée, la vision du massacre sur la plage qui inondait maintenant son esprit confus, la conscience d'être devenue une créature de cauchemar, tout fusionna en un seul acte de désespoir pur. Son regard tomba sur l'épée qui pendait à la ceinture de Viego. L'épée du roi. Une lame ancienne, déjà empreinte d'une puissante magie. Dans un geste fulgurant, elle s'en empara. Au contact de sa main spectrale, chargée de la magie corrompue des eaux, la lame s'enflamma d'une lueur verdâtre. Isolde la leva, non comme une reine, mais comme un bourreau. Les larmes qui coulaient de ses yeux n'étaient pas d'eau, mais de pure énergie spectrale. Son visage était un masque de chagrin et de fureur. Viego la regarda, enfin paralysé par la terreur, comprenant enfin que le miracle qu'il tant avait désiré était au point de le détruire. Le temps s'étira en un instant d'horreur absolue. Viego ne voyait plus la grotte, ni ses soldats pétrifiés. Il ne voyait que les yeux de sa femme, ces deux flammes spectrales qui le consumaient de chagrin et de haine. L'épée dans sa main, sa propre épée, brillait d'une lumière impie, une promesse de fin. Il fit un pas vers elle, la main tendue, non plus en roi, mais en simple homme brisé qui ne comprend pas. « Isolde, non, c'est moi, c'est ton amour. Je l'ai fait pour toi, pour nous. » Sa supplique se perdit dans le vide. Le spectre d'Isolde laissa échapper un son qui était à la fois un sanglot et un rugissement de pure agonie. « Ton amour ? Il n'a rien sauvé, il a tout détruit. Tu m'as arraché à la paix pour faire de moi ça. Si c'est ça ton amour, alors je le refuse. » Et elle frappa. La lame, chargée de la magie corrompue des eaux et de la fureur d'une âme brisée, s'enfonça dans la poitrine de Viego, directement dans son cœur. Il n'y eut pas de cri, juste un hoquet de surprise totale. Viego baissa les yeux, regardant la lame spectrale qui le transperçait. Il sentit une douleur qu'aucun mot ne peut décrire, un froid qui brûlait, une agonie qui était aussi une sorte de communion tordue avec la peine de sa femme. Il leva les yeux vers elle une dernière fois, une question muette sur les lèvres. C'est alors que l'univers se déchira. La combinaison de la lame enchantée, de la magie des eaux perverties et du cœur d'un roi brisé par un amour obsessionnel créa une réaction en chaîne cataclysmique. Une onde de choc d'énergie noire et de lumière spectrale pulsa depuis la poitrine de Viego, une explosion silencieuse et dévorante. La brume noire. Elle jaillit de la grotte comme un tsunami de chagrin, balayant tout sur son passage. L'eau du bassin vira de noir d'encre. Les parois de la grotte se couvrirent de givre noir et se fissurèrent.
À l'extérieur, les arbres luxuriants se tordirent, leurs sève gelant sur place, leurs feuilles se transformant en poussière. L'herbe bleue se voila d'un crépuscule verdâtre et maladif. La brume balaya la plage, enveloppant les soldats de Camavor. Leurs cris d'agonie furent brefs, leurs âmes arrachées à leur corps et tordues en des formes spectrales et hurlantes, jamais liées à la malédiction de leur roi. Et Karim lui-même fut pris dans la vague, son armure fusionnant avec son corps, alors que son ambition le transformait dans un monstre d'ironie et de haine. Quant à Isolde, l'explosion d'énergie la désintégra, son essence se brisant en 1000 fragments qui furent dispersés aux 4 vents, la libérant enfin de sa prison de chair spectrale. Au centre de tout, Viego était toujours debout, l'épée plantée dans sa poitrine, les yeux grands ouverts. Le roi était mort, et à sa place, une chose bien plus terrible était sur le point de naître. Le cri s'était tu. Le silence qui suivit était une chose vivante, lourde, plus assourdissante que n'importe quel bruit. L'air, autrefois doux et parfumé, était devenu un poison froid qui brûlait les poumons. Les îles bénies n'existaient plus. À leur place se tordaient les îles obscures, un royaume cauchemardesque où la vie elle-même était une agonie. La terre était devenue cendre, les rivières charriaient une eau noire et huileuse, et les arbres, autrefois majestueux, n'étaient plus que des squelettes tordus, griffant un ciel perpétuellement verdâtre. La brume noire, née du cœur brisé du roi, s'accrochait à tout, un linceul de chagrin qui étouffait la lumière et le son. Au centre du cataclysme, dans la grotte profanée, Viego était immobile, mort, la lame spectrale toujours plantée dans sa poitrine. Mais la malédiction ne voulait pas de sa mort. Lentement, ses paupières s'ouvrirent. Ce n'étaient plus des yeux humains, mais 2 fanaux d'un turquoise surnaturel, vide de vie, mais brûlant d'une obsession éternelle. Il porta une main tremblante à son torse et agrippa le pommeau de l'épée. D'un geste lent et mécanique, il la retira. Il n'y eut pas de sang. À la place, un trou béant resta dans sa poitrine, un vide parfait, d'où s'échappaient des volutes de brume noire. La brume n'était plus seulement autour de lui, elle était lui. Il regarda autour de lui, son esprit une mosaïque brisée de souvenirs. Il vit les corps de ses soldats se relever, leurs armures vides animées par des esprits hurlants, leurs yeux brillants de la même lueur maudite que les siens. Ils étaient ses sujets à nouveau, liés à lui dans la mort comme il l'avait été dans la vie. Son regard chercha frénétiquement dans la pièce, une seule pensée dominant le chaos de son esprit. « Isolde !» Sa voix était un écho brisé, le fantôme d'un son. Il n'y avait aucune réponse. Elle n'était plus là. L'explosion l'avait emportée, la libérant de l'horreur qu'il avait créée. Mais son esprit maudit, pour se protéger de la vérité insupportable qu'elle l'avait rejetée et frappée, choisit d'oublier. Il oublia sa fureur, son cri, le jugement dans ses yeux. Il ne se souvenait que de l'amour, de la perte et du vide qui lui rongeait la poitrine. La quête n'était pas terminée. Elle venait juste de changer de nature. Il se redressa, non plus comme un homme, mais comme une force de la nature. Un spectre de chagrin, vêtu d'une couronne et d'une armure corrompue. Il était Viego, le roi déchu, monarque d'un royaume de fantômes et de désespoir. Il était le maître et l'esclave de la brume noire, la source et la victime de la malédiction. Son règne sur Camavor était terminé, son règne venait de commencer. Un règne sur un royaume de poussière et de regrets, pour une éternité de chagrin. Un jour, un an, un siècle, les mots n'avaient plus de sens. Sur les îles obscures, le temps ne s'écoulait pas, il pourrissait sur place. Le chagrin du roi déchu avait figé son royaume dans un instant éternel de désespoir. Viego errait dans les ruines de son propre cataclysme. Parfois, il se tenait sur la plage de sable noir, fixant un horizon qui ne changeait jamais. D'autres fois,
Il était assis sur le trône brisé de la citadelle spectrale, un roi régnant sur le silence et la poussière. Sa conscience, brisée par le choc de la ruine, était un labyrinthe de souvenirs fragmentés. Il se souvenait d'un amour infini, d'un visage d'une beauté douce, d'un rire cristallin. Mais le nom s'effaçait. Le contexte se dérobait. Il ne restait que le sentiment brut de la perte, un trou dans son âme qui faisait écho au trou béant dans sa poitrine. Parfois, dans le silence de son esprit, une image fugace lui parvenait. Un rayon de soleil sur des cheveux sombres, le contact d'une main chaude. Il portait alors une main spectrale à son visage, comme pour retenir une larme qui ne pouvait plus couler. Il y avait une lumière. Où est passée la lumière ? Murmurait-il au vide. La question restait sans réponse, se répétant en boucle pendant des décennies, voire des siècles. Autour de lui, les autres âmes maudites étaient piégées dans leur propre enfer. Et Karim, devenu une fusion monstrueuse de l'homme et de la bête, chargeait sans fin à travers les plaines mortes, revivant sa trahison pour l'éternité. Les esprits des soldats massacrés erraient sans but, leurs hurlements silencieux ajoutant à la cacophonie du chagrin. Seuls quelques êtres, comme Tresh, avaient conservé une pleine conscience. Le gardien aux chaînes, qui se délectait de cette souffrance infinie, s'approcha un jour du trône de Viego, sa lanterne projetant des ombres malades. « Toujours perdu dans vos pensées, mon roi ? C'est un jeu lassant de chercher quelque chose quand on a oublié jusque son nom. Peut-être devriez-vous vous contenter des âmes que nous récoltons pour vous. Elles, au moins, hurlent encore de façon intéressante. » lança le spectre, espérant une réaction, une étincelle de la fureur d'antan. Mais Viego ne se tourna même pas vers lui. Son regard turquoise était fixé sur un point invisible, son esprit à des éternités de là, captif d'un fragment de souvenir. Sa voix, elle était comme une chanson, murmura-t-il le roi, ignorant complètement la présence de Tresh. Le gardien aux chaînes laissa échapper un râle de déception. Le roi était un instrument brisé, incapable même de fournir un divertissement. Il s'éloigna en silence, laissant Viego seul avec ses fantômes. Et ainsi, le millénaire passa comme un unique et long soupir. Un roi mort sur un trône mort, dans un royaume mort, à la recherche d'un amour dont il ne se souvenait plus que du poids de son absence. Pendant des siècles, la malédiction est restée contenue. Une prison de chagrin pour un roi et ses sujets fantomatiques. Mais le chagrin n'est pas une force statique. Il a des marées. Périodiquement, sans avertissement ni logique apparente, une vague de douleur plus aiguë que les autres submergeait Viego. Un fragment de mémoire plus vif, un écho plus clair d'un rire perdu, et son agonie passive se muait en un tourment actif. En ces instants, son cœur vide battait d'un spasme de néant, et la brume noire répondait à son appel. Elle cessait d'être une atmosphère pour devenir une armée, une marée spectrale, affamée et implacable. Depuis les rivages des îles obscures, elle commençait à se déverser sur l'océan. C'était la nuit de l'horreur. Une muraille de brouillard noir, striée d'éclairs verts, avançait sur les eaux, dévorant la lumière des étoiles et de la lune. Les navires pris dans son sillage étaient perdus. Les marins sentaient un froid surnaturel s'emparer d'eux avant que les visages hurlants des damnés ne se matérialisent dans la brume pour les réclamer. Sur les îles, au milieu du chaos grandissant, Tresh observait le phénomène avec une joie sadique, sa lanterne brillant plus fort. Ah, le chagrin du roi déborde. La grande chasse commence. Tant d'âmes fraîches et terrifiées n'attendent que la récolte. Une nuit bénie, ricana-t-il, alors que des hordes de spectres se joignaient à la marée conquérante. La brume frappait sans discernement les côtes les plus proches.
Biltwater apprenait à la craindre plus que n'importe quel monstre marin, ses cloches d'avertissement sonnant une mélopée funèbre à l'approche du brouillard noir. Des villages entiers sur d'autres rivages étaient effacés de la carte en une seule nuit, leurs habitants rejoignant les rangs des morts-vivants. Mais la brume ne tuait pas seulement, elle cherchait. Au cœur de la tempête, Viego n'était plus sur son trône. Il était debout, le bras tendu vers l'inconnu, comme s'il était tiré par une force invisible. Il ne contrôlait pas consciemment la brume, mais il était son gouvernail. Son chagrin était la composse. À travers les milliers d'âmes qu'elle touchait, la brume cherchait une résonance, une signature familière, une note de musique perdue dans un océan de cris. Viego ressentait cela comme une démangeaison dans son esprit, un écho lointain qui l'appelait. Plus loin, il y a quelque chose, une chaleur, presque comme... Haletait-il, son esprit trop brisé pour former le nom. Mais pour la première fois, son chagrin n'était pas un poids qui l'écrasait, mais un crochet qui le tirait vers l'avant. Puis, aussi soudainement qu'elle était venue, la marée de chagrin refluait. La brume se retirait, retournant vers les îles obscures, abandonnant derrière elle un monde de silence, de mort et de nouveaux fantômes. Viego s'effondrait à nouveau, l'élan perdu, le contact rompu, ne laissant que le vide habituel. Mais quelque chose avait changé. Chaque nuit de l'horreur le laissait avec une sensation nouvelle, le souvenir fugace d'une piste, la promesse que, au-delà de l'océan, quelque chose d'autre de sa vie d'avant existait encore. La dernière nuit de l'horreur s'était retirée, laissant le monde panser ses plaies. Sur les îles obscures, le calme maudit était revenu. Viego était retourné à son trône, une silhouette effondrée dans l'ombre. Mais cette fois, quelque chose était différent. Le vide n'était pas total. Un fil ténu, un écho persistant de la dernière marée de brume vibrait encore dans son esprit fragmenté. Ce n'était pas un souvenir, c'était une sensation, comme un parfum sur le vent qui refuse de disparaître. Une présence. La brume avait touché quelque chose, ou quelqu'un d'une importance capitale. Alors qu'il était assis, perdu dans cette nouvelle sensation, une procession de ses lieutenants spectraux s'approcha, Tresh en tête. Le gardien Ushen traînait une âme particulièrement brillante et résistante, capturée lors du dernier raid. C'était l'esprit d'un membre des Sentinelles de la Lumière, une ancienne confrérie dédiée à combattre la brume. Une prise intéressante, mon roi. Celle-ci a lutté avec une ferveur inhabituelle. Elle portait l'une de leurs ridicules pierres lumineuses. Peut-être que son agonie vous distraira de votre mélancolie ? Proposa Tresh, projetant l'âme gémissante au pied du trône. Normalement, Viego n'aurait pas réagi. Mais en cet instant, il sentit l'écho, la piste, s'intensifier de façon exponentielle. L'âme de la sentinelle était imprégnée du parfum qu'il suivait. Lentement, avec une détermination qu'on ne lui avait pas vue depuis 1000 ans, le roi déchu se pencha en avant. Il tendit une main spectrale et la posa sur l'âme captive. Le contact fut une décharge électrique. L'esprit de Viego, ce labyrinthe de couloirs brisés, fut soudainement illuminé par une lumière aveuglante. Il ne vit pas les souvenirs de la sentinelle, mais ce qu'elle avait touché. Il vit une femme, enchaînée dans une lanterne dont l'âme brillait d'une lumière familière. Puis une autre vision, un pendentif ancien, porté par une créature Yordle qui pulsait de la même énergie. Puis un fusil de pierre, des poupées enchantées, des fragments, des morceaux d'une âme brisée, dispersés à travers le monde et logés dans des objets ou des êtres vivants, des morceaux d'elle. Le brouillard dans son esprit se déchira. Le nom, le visage, la voix, tout lui revint en un flot dévastateur de clarté. La vérité qu'il avait oubliée, qu'Isolde l'avait rejetée, resta enfouie. Seule la nouvelle vérité comptait. Elle n'était pas partie. Elle était simplement brisée. Et ce qui est brisé peut être réparé. Il retira sa main, son regard turquoise n'étant plus vide, mais brûlant d'un feu de 1000 ans d'obsession enfin libéré.
Pour la première fois depuis son réveil, il prononça son nom avec une certitude absolue. Isolde. Le nom résonna dans toute la citadelle, un commandement, pas une supplique. Il se leva de son trône, sa posture n'étant plus celle d'un être brisé, mais celle d'un roi reprenant sa couronne. Il se tourna vers ses lieutenants, qui reculèrent instinctivement devant cette nouvelle et terrifiante présence. Elle est là, d'or, dispersée. Chaque fragment est une partie d'elle. Rassemblez la brume, préparez mes armées. La complainte est terminée, la chasse commence. Nous n'allons plus hanter ce monde, nous allons le dépecer, morceau par morceau, jusqu'à ce que je la tienne à nouveau dans mes bras. Ramenez-la moi. L'ordre déchira le silence des siècles. Le roi déchu n'était plus un spectre de chagrin passif. Il était redevenu un conquérant, un chasseur, avec une quête claire et un but absolu. Le monde ne serait plus simplement une victime occasionnelle de sa peine. Il allait devenir le champ de bataille de sa réunification. Le règne du silence sur les îles obscures était terminé. Il fut remplacé par le fracas des âmes en armure, le cliquetis des chaînes et le gémissement de milliers de spectres se préparant à la guerre. La brume noire ne se contentait plus de suinter des îles, elle était activement rassemblée, sculptée en navires de guerre fantomatiques, en bêtes de siège hurlantes, en une armada comme le monde n'en avait jamais vu. Ce n'était plus une marée de chagrins aveugles, c'était l'armée d'un roi parti en croisade. Sur la proue du plus grand de ces navires spectraux se tenait Viego. Il n'était plus la figure brisée et courbée sur un trône, il se tenait droit, l'épée du roi déchu dans sa main, la lame brillant d'une lueur turquoise qui servait de phare à ses légions damnées. Son regard n'était plus tourné vers le passé, mais fixé vers l'horizon du monde des vivants. Un monde qu'il ne voyait plus comme une tentation ou une source de souffrance, mais comme un coffre à fracturer. Un coffre qui contenait les joyaux de son existence, les fragments de l'âme d'Isolde. Il se tourna vers la masse grouillante de ses généraux spectraux, Ekarim, Tresh et d'autres horreurs nées de la ruine. Sa voix résonna, non plus comme un murmure de chagrin, mais comme le clairon d'un conquérant. Plus de recherche au hasard, chaque fragment a une signature, une lueur. Suivez-les, arrachez-les à ceux qui les gardent, qu'il s'agisse d'un homme, d'une bête ou d'un dieu, peu importe. Tout ce qui se dresse entre moi et ma reine doit être réduit en poussière, ordonna-t-il, sa parole étant la loi absolue de ce royaume de cauchemar. Ekarim frappa sa lame contre son bouclier dans un salut tonitruant, ravi de pouvoir enfin déchaîner sa fureur sans retenue. Tresh laissa échapper un ricanement de pure joie, sa lanterne s'illuminant à la perspective de nouvelles âmes à tourmenter. Loin de là, dans le monde des vivants, les sentinelles de la lumière sentirent le changement. Les rapports affluaient de partout, décrivant une brume noire qui ne se contentait plus de frapper les côtes, mais qui s'enfonçait profondément dans les terres avec une précision et une intention terrifiantes. Ils comprirent que ce n'était plus la nuit de l'horreur, c'était la ruine, une invasion totale. Viego se tourna vers l'océan, laissant ses lieutenants organiser la marée de mort. Il leva sa lame et la brume entière pulsa en réponse. Son esprit n'était plus un labyrinthe, c'était une ligne droite, tendue vers un seul et unique but. Il ferma les yeux un instant et dans le noir de son esprit, il lui parla, non comme à un fantôme, mais comme à une promesse. « Je viens te chercher, mon amour. Je rassemblerai chaque pièce de ton âme et le monde sera le premier cadeau que je déposerai à tes pieds lors de notre réunion. » murmura-t-il. L'armada du roi déchu commença sa lente et inexorable avancée, quittant les îles obscures pour la première fois avec un but et une direction. La quête de Viego ne serait jamais terminée, car son amour était une faim que rien ne pourrait jamais satiaiser. Le monde allait apprendre à craindre non pas la mort, mais un amour plus terrible encore. L'écho de son chagrin avait cessé. Le rougissement de sa volonté venait de commencer.